Yessawel-asen i wid iɛeddan, i wid yemmuten f lḥerma-s. Ɣas tečček ur d as-d-slan, yak widak yakk ɣaben yiwwas. Ay atma wid awen-imlan tamurt ɛzizen i ken-irḥan, awen-imla amek akk i tt-rran, arunt ula d ttjur fell-as. Yerẓa-tt lfil iɛeddan, yečča-tt gma-s isdernan, ad tt-yenṭel win i tt-yurǧan, yiwen ur d asen-iga tilas. بسم الله الرحمن الرحيم. Je me présente, Ḥaced Meqqran. Luleɣ-d le 17 janvier 1942, mmi-s n Muḥemmed akked Idda Naɛini. Nɛac lweqt-nni aqbel ثورة, 52, 53, 54, nɛac, ɛacen imdanen Messali Ḥaǧ, le parti du MNA. Asmi ikker akkenni ɣef ثورة wawal. Mi ثورة ur d-nesban ara isem-is. Wigad-nni i yellan di lexla, qqaren-asen imnufaq neɣ isem-is. Wigad yessufeɣ ccṛeɛ, i sen-qqaren Iṛumyen. U llan kra Leqbayel n dagi i yumnen s wayenni. 54, teḍra-d teḥkayt, le 1er novembre 54, dagi ur nessin ara politique, ur nessin ara d acu, sani la tleḥḥu, neɣ acu la d-yettqeddimen. Yiwwas cfiɣ d ass n Lmulud. Yiwet tikkelt, cfiɣ d ass n Lmulud. Amzun d iḍelli kan. 54, neɣ un peu plus, neɣ, de toute façon, c'est en 54 mi ffɣen imjuhad. Imi qqaren les fellagas. Iruḥ-d Sliman At Menṣur, ad fell-as yeɛfu Rebbi. D argaz yelhan, u netta ay d lmir n taddart, lweqt-nni. Sidi Crif, Allah yerḥmu, d lxuǧa n la mairie, qui n'ont rien à voir avec l'autre. Sliman At Menṣur yesɛa la signature, winna ixeddem lxedma-s di la mairie. Anɛam? Sidi Crif, Tegragra, Ḥadad. Yiwet tikkelt yufa-yaɣ-d Sliman deg wass n Lmulud, cfiɣ deg wass n Lmulud, nesṭerḍeq iḥerbiyen, neɣ mois de novembre, neɣ mois de décembre, neɣ mois de janvier, je n'en sais rien. Ur cfiɣ ara. Mais nesṭerḍeq iḥerbiyen toute la journée, enfin toute la soirée. Iɛedda-d Sliman At Menṣur gar-aneɣ. Yufa-d tarbaɛt n Bubrika, fell-as yeɛfu Rebbi, akked les jeunes-nni irkelli, Ḥsen Cellil, enfin, aṭas, mačči les adolescents, enfin, uɣalen 21 ans, 22 ans. Iḍleb-asen Sliman At Menṣur, yenna-asen: "Ay at taddart, ahnan ffɣen-d wigi di lexla, ad ɣ-ttɛassan, ad ɣ-ttɛassan les trois points du village." Inṭeq-d Ubrik, ad fell-as yeɛfu Rebbi. J'ai oublié même son nom, Mbarek gma-s ssneɣ-t, Lḥusin gma-s ssneɣ, winna yemmuten, ma netta fell-as yeɛfu Rebbi ur t-ssineɣ ara, qqaren-as Abrik, point à la ligne. Ixdem-as, yenna-as: "A Dda Sliman, wigi ad d-iruḥen akkagi, sɛan sslaḥ neɣ ala?" Yenna-as: "Sɛan sslaḥ." Yenna-as: "Ihi amek a Dda Sliman ara nruḥ ɣur-sen? S idmaren-nneɣ kan ara nqabel." Yenna-as: "Ihi a Dda Sliman, fket-aneɣ-d leslaḥ ad nruḥ." Tagi taqsiṭ-agi ɣef Ubrik, mbeɛd ad d-nuɣal ɣur-s. I telḥa ddunit, acu telḥa? Wwin Muḥend Saɛid At Fidani, winna i ma qqaren Ẓebṭaḥ, wwin-t ɣer Lerwa. 56. 56. Cfiɣ amzun d iḍelli. Wwin-t ɣer Lerwa, serrḥen-as-d deg yiḍ, on a entendu des coups de mitrailleuse. Xaṭer entre MAT et mitrailleuse, ça fait deux. Les coups, ça, ziɣ ar Ẓebṭaḥ nɣan di Sufa Leɛmara Meẓyan. Wwin-t-id s axxam, ukamyun n At Ucɛrir i d-idda. Ass-nni qerreḥ, isem-is, il faisait lourd. La pesanteur, c'était lourd partout. Igenni, akken ihi d-wwin s axxam, Abṛik la yesreɛreɛ ɣef lɣaci, ur ssiridet ara. Wagi ur ssiridet ara. Daɣen imir-nni, qui connaît toutes ses combines. Wagi d amjahed ccahid, ur ittirid ara. La yettsuɣu akkenni, wwin s, isem-is akken tura da, annar n lǧameɛ, nṭlen-t dinna. Axi truḥ tinna, ad t-nca, xaṭer c'était le premier ccahid di Tizi Hibel. Win ay d-yinin, c'était pas le premier ccahid, je peux lui faire face. C'est le premier ccahid Tizi Hibel. I tenca, mbeɛd nessen wiyaḍ i ixeddmen, d Abṛik-agi, Saɛid Gelmi, enfin, llan warrac Remḍan-nneɣ, arrac-agi-nneɣ, i yesɛan 20 ans, 18 ans, 22 ans, irkelli curken ar Lǧebhat Ttaḥrir Lwaṭani. Ur ttnekkar ara walbeɛḍ. Taxrem si le MNA, d'accord, mi tuɣal Lǧebhat Ttaḥrir Lwaṭani uɣur ad d-irin irkelli. Ihi arrac-agi-nneɣ d Mesɛud Qasi, d Abṛik, d Waɣzen, fell-asen yeɛfu Ṛebbi, Belɛid At Ɛemmar. C'est les deux qui ont fait, isem-is, Waɣzen akked Belɛid At Ɛemmar i yeffɣen les agents de liaison. C'est-à-dire les agents de liaison, atnan deg Icerdiwen, atnan deg At Meṣbaḥ, atnan deg Iwaḍiyen, ils font la liaison entre les intercommunes. Ttruḥun ttceggiɛen-ten lmuǧahdin, ttawin ay lexbar, nitni ulac tilifun-agi neɣ ala. D tibratin i ttawin, atan lkuryi-nwen, u syenna ttawin-d lkuryi. Et c'est les seuls i yesɛan les MAT. MAT 49. Nsa isem-is. Ibrahim At Ɛmer akked Waɣzen. Ɛmer At Mqidec. Qqaren-as Waɣzen. Dɣa yeqqim-as même le nom de guerre-ines Waɣzen ay isem-is. U daɣen leḥḥun, c'est les deux rapides di taddart. Isem-is, ma leḥḥun nihni normal, ttazzalen. Fkan-asen les postes-agi. U wiyaḍ, ssenfan s yis-sen, s wacu, isem-is, taɛessast, ttɛassan lɛesker, déjà, ad tgemmut, ttɛassan, aqbel, ttɛassan ar Larebɛa, ma ad ruḥen deg wakal aberkan ikamyunen, l'alerte s ubernus, ad t-iṭṭef akkagi s ubernus, et c'est retransmis à tous ceux qui voyaient, c'est l'autre versant. Xeddmen nnacaṭ, ttawin-d iḥuliyen, d'ailleurs, nekkni i ten-iksen, imir-nni d imeksawen, à partir de 56, ruḥen les enseignants, il y a trois enseignants, Amlal Tgemmut, monsieur Amlal Tgemmut, Rokizani la Corse, Durand et sa femme, Madame Durand, ssaren di Sidi Ɛmer u Tafilalt, Durand-agi. Nekkni i ttɣriɣ Rokizani, la mairie. Ɛemlal, fkan-as lmanṣer n Ɛmer Ɛellal. Yesɣaray dinna. Ala, mais, non, mi hudden lakul, mais en réfection. Imir-nni, c'est pour la réfection i t-xedmen. Nuance. Xaṭer armi yuli umezwaru-nni, di wamek i d-ruḥen pour le sabotage. Di wamek i rran iberraken-agi deg llan tura. Nekkni nxeddem, nekkni s warrac, tceggeɛ-aneɣ. On connaît tous les refuges. On sait tous les points de repère. Neẓra anda yella flan, neẓra anda yella flan. C'était un calvaire fell-aneɣ, wala ɣef igaden-nni nessen. Ad aɣ-iṭṭef, ad aɣ-iṭṭef aɛsekriw, ad d-nini 12 ineggura. Naɛam. Amek i tkumaṣa lgirra dagi, tettraḥ-d, mimi d'abord i tkumaṣa tettraḥ-d, amek i tessewjdem, amek i teṭṭerḍeq dagi, amek i yeṭṭerḍeq ṭṭrad dagi di taddart? Di taddart, en 54, ulac rriḥa, à part des petites choses akkagi, mais ur d-tefḍiḥ ara iman-is ṣṣura. Neqqar-asen les flagas. Ayen i ɣ-d-qqaren les Français, isem-is les autorités locales, wigi d imsifsden. Tusa-d yiwet tikkelt asmi ɛewwlen di Taxuxt, ad ṣuṭin le pont-nni Taxuxt, i ɣ-icerken nekkni d At Wasif. Ttruḥun irgazen syagi ttɛassan. Enfin, les autorités françaises i d-yessufɣen lamer-agi, ilaq ad ttɛassan yiwet tikkelt d At Yanni, yiwet tikkelt d At Wasif, yiwet tikkelt d At Ɛisi. Yiwet tikkelt amek ara sen-xedmen, ruḥen-d lmuǧahdin ɣur-sen, mais pour wigad-nni, c'est des flagas. Berken fell-asen, ɣlin-d fell-asen, nnan-as: "Tura d acu tebɣam ay atmaten? Ma tebɣam ad ɣ-tenɣem, nɣet-aneɣ. Ma nekkni, mačči d kunwi ay afag, ad nruḥ ad wen-nekkes aɣrum-nwen, neɣ ad wen-nexdem lɛeb. Wagi d ayen ur nelli. Nekkni ad nettḥarab Aṛumi. Ma bɣan nihni ad d-ruḥen ar dagi. Ma mačči d kunwi ay ileɛben s iqerray-nwen." Tefra tinna, waxxa innejmaɛen-d uɣalen, ils ont démissionné irkelli la garde, c'est au tour de rôle, taddart kamel. Umbeɛd, telḥa sserriya-nni, les flagas, mačči akkagi, mačči akkagi. Ccahid amezwaru, c'est bien, Muḥend Saɛid, Muḥend Saɛid Fidani, Umeṣbaḥ, ay yemmuten d amezwaru. Ay yemmuten d ccahid amezwaru, wwin-t ɣer Larebɛa, serrḥen-as ttnaṣfa n yiḍ. Nɣan-t dinna di Ssufa n Leɛmer Ameẓyan, azekka-yin wwin-t-id ar inṭel. Tagi, c'est la première i yezzeɛzaɛen imdanen. Xaṭer arrac-nni imḥutren-nni irkelli ttruḥun, netta, d Abrik, Ḥsen Cellil, enfin, aṭas imḥutren-nni ay ikecmen ar lǧebha. Mais pas à l'insu de la population et à l'insu des jeunes. Nekkni nettqeddim kan akkenni. Axi tɛedda taluft-nni, llant tlufa i d-yeḍran. En 56, ruḥent s Agni n Wuzzal, di Tewrirt, sennig Tewrirt. Il y avait un accrochage. Asmi d-yewweḍ l'accrochage-nni, azekka-yin ruḥen-d lɛesker si Larebɛa, wwin les enseignants, dont deux enseignants français, Roquisani d akk Monsieur Durand. Monsieur Amellal Tgemmut, yeffeɣ congé forcé. Ma d wid-nni, Ils les ont rapatriés déjà à Larebɛa. Seg wass, si l'accrochage-nni n Ugni n Wuzzal. À savoir combien qu'il y a de morts neɣ les blessés, ça, on le savait pas. Llant tebyanin, asmi neẓra bien c'est la guerre, asmi yemmut Leɛmer Uhenni, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Nruḥ ad nenṭel di tḥeccaḍt, nekkini d aqrur, d 12 ans di leɛmer-iw. Ad nruḥ quand même ad nenṭel Leɛmer Uhenni, tout d'un seul coup, ma akken il y avait une multitude de citoyens se réunir, ɛeddan-d des avions de Jaguar, des avions de chasse. Mi d-ɛeddan tigad-nni, akken i d-repérer ɣef tḥeccaḍt, sennig tḥeccaḍt, takemmict, les villageois, mi d-ruḥen alamma d dagi ɣer teɣmert-agi n At Ubaba s usawen, ad nawi abrid-nni d akessar, alamma d Iwaḍiyen. Deux fois, dɣa nerwel irkelli, nerwel. Ce jour-là, c'est un réveil comme quoi qu'il y a une guerre. C'est pas les flagas, c'est pas ceci, c'est pas cela. Rnant-d aṭas. Asmi aṭas, asmi ɣ-ikkes Udinu le ravitaillement. Ikkes le ravitaillement, nous, on était des 56, 56. 50, c'est septembre 56, xaṭer j'ai un repère, tella tala di Sidi Yusef, seddaw tgemmut n Lejdid, tella amdun dinna, nettxerrif-d. Mi d-nuɣal ad nerz iɣyal i usawen-nni, ad nruḥ snat tlata tbexsisin, ad nexdem akka kan nsew, ad nkemmel abrid. Voilà. Akken i d-déclenché dagi di Leqbayel la guerre de libération. En 54, ur teḍfir ara abrid-is am akken teḍfer anda nniḍen. Par exemple, Icawiyen. Icawiyen en 54, ils en ont l'armement et ils sont convaincus que le MNA ad s-ṭixren. Tandis que dagi, il y a le problème en Kabylie. Il y a le problème, le MNA, le MTLD. Le MTLD, icrek irkelli la Kabylie. Asmi déclenché 54, imdanen anda nniḍen irkelli illa lbarud, mi dagi mazal aṭas, akken i s-yenna Krim Belqasem, on peut pas renverser la veste en une minute. Ad nexdem déjà, mačči la propagande isem-is, ad nneḍmen imdanen, di wamek ad ten-id-awin ar lḥerb. 54, début 50, 55, c'est ni guerre ni paix. Il y a la guerre, llan imdanen i s-xeddmen, llan wigad ttneḍimen, mais il y a pas, ulac amussu, lgirra, ad tagadeḍ, neɣ si 55 d asawen, ruḥen-d Iṛumyen, c'est exact, mais armi d 56 ay yewwet ukerṭuc amezwaru deg Ugni n Wuzzal. Tinna nessen-itt irkelli. Imir-nni, en 56, en fin 55, i ḥebsen l'école primaire. Dagi ur nesɛi ara le secondaire, wala l'université, wala l'école normale. Ḥebsen wigad-nni. Là, on sentait déjà la guerre. Mais tella yiwet lḥaǧa, elle n'est pas chaude. Ur ḥmayet ara. Tkemmel akkenni, sima zzyada, mais llan lmujahdin, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, llan, Isem-is, llan tlata watmaten. Tlata watmaten cennan. D'ailleurs, nihna i yebnan la mairie-agi ar Badarico, sous les ordres de Badarico. C'est des maçons i tlata, u tlata uɣalen d ccuhada. Ǧebbab Ɛmer, yiwet tikkelt wwten-iyi fell-as, nekkini sennig uxxam-is. Lɛesker yenna-k ula Ǧebbab Ɛmer, neɣ je ne sais pas, iwet-iyi s coup de pied, ɣliɣ am nekkini am tezdemt-inu, zedmeɣ-d si lexla. Dayen i ɣ-d-qqaren imdanen imeqqranen, qqaren, ma ad ken-isteqsi uɛsekriw, ur as-qqaret ara, xas tfehmem, rret iman-nwen ur tefhimem ara. Llan wiyaḍ irkelli. Mačči d ayen ad d-ḥkuɣ, mačči d ayen ad d-ḥkuɣ irkelli, mais ulac la famille, ulac amujahed, neɣ isem-is, ccahid. Xaṭer ayen i yeffɣen s adrar, yemmut, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Ayen i iqeddcen di tudrin, mmuten irkelli, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Asmi d-yewweḍ udinu en 56, beddlen lumuṛ-nni deg wayeg nennum. Lɛesker ad ttruḥu, ttruḥun deg iberdan, même imdanen ur nerran ara am iɛdawen neɣ, ittusemma d aɛsekriw, atan dagi, iruḥ-d kan ad yas les flagay, ad yas, mais am akken le citoyen xaṭi, y a aucun mal. Mais asmi d-yewweḍ udinu, ça a changé de tactique. Ad ttruḥun, ṣafuyen les maisons, u lmujahdin, ils ont activé la démolition des écoles. Ils ont activé sur la coupure des routes. Ad necden irkelli warrac-agi neɣ tudrin. Ad necden irkelli les citoyens, awi-d aqabac, awi-d aya. Xedmen yiwet tikkelt lakul-agi. Illa fermin-t pour la restauration en 55. Ils l'ont fermé pour le refaire un autre. Nekkni s warrac sseɣran-aneɣ di Sidi Ɛmer Tafilalt pour le primaire, les seconds pour di Lmaɛnṣer n Ɛmer Uɛellal, yesseɣra-yi-ten Monsieur Amlal Tigmut Ɛezzuz. U nekkni yesseɣra-yaɣ di la mairie Monsieur Rokizani. Fin 55, teḍra l'attaque-nni n Wegni Buzal. Ur ẓriɣ ara, à ma connaissance, ur ẓriɣ ara s'il y a des morts neɣ ala. Nekkni, on était des adolescents, tceggeɛ-aneɣ, kda, on était avec, isem-is, les jeunes-agi, tmurt-nneɣ, taddart-nneɣ. Mbeɛd asmi tbeddel, Oudinot d acu aɣ-ixdem? Il a supprimé le ravitaillement, xaṭer il savait bien, c'est avec la nourriture qu'il y a dans les commerces qu'on nourrissait les fellagas. Akka i sen-qqaren, akken i sen-neqqar ula nekkni nedda di lehwiya-nsen. Ɣelqen abrid-agi n Larebɛa, arrêt du ravitaillement pour Tizi Hibel, Tagemmunt Taɛezzuzt, Tawrirt Musa. Nekkni si Tizi Hibel nettruḥu s Iwaḍiyen. Yettawi-yaɣ Monsieur Fassi Rabeḥ, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Yettawi-yaɣ s les jeunes irkelli, ad d-awin irkelli iɣyal ḥacakum n taddart, mkul un jeune ad s-fken aɣyul seg wadeg ad d-yawi ravitaillement. Nettarra-yas tacekkart n 100 kilu, aqenṭar, i zzayla, plus les petites choses, ṣṣabun, lqahwa, kda, i deg ucwari. On savait ur leḥḥun ara, mais nesselḥay-iten bessif-nsen u bessif-nneɣ. Yettawi-yaɣ ɣer ttriṭ Iwaḍiyen, c'est lui qui tenait le portefeuille. Même baɣir aportefeuille-nni ad yawi, in-as kan taddart Tizi Hibel, lǧemɛa. Nekkni nettawi-d, netta yettxelliṣ, si sya ar da, ad nawi, nruḥ ɣer lkuri. Ah, ay uḥric, ruḥ, awi-d, nekcem ar ttriṭ Iwaḍiyen. Yiwen yiwen, neɣ sin sin, u netteffeɣ-d daɣen yiwen yiwen, neɣ sin sin. Pas plus. Ma neffeɣ si lǧiha-nni n wasif, si lǧiha-nni n wasif-nni n Jerraḥ, ara nali anda akka i llant, isem-is, les supérettes-agi, gar-asen d yiɣil-nni iruḥen ar Sahbu Waddu. Tagi d ddur. Yiwet tikkelt, ɣad nekkahen s lmurtyi, newweḍ-d ar Sidi Yusef, lwali-nni yesɛan tagmunt n lejdid, daɣen nekkahen s umurtyi si lbir, xaṭer imir-nni ruḥen-d daɣen, il y a le poste avancé di lbir i t-rran. Asmi i yefursi fell-aneɣ Oudinot, c'est asmi i ɣ-ikkes lqewt, irra-yaɣ armi i d-nettawi si Ttlata Iwaḍiyen. Isem-is, si lqahwa n wasif, llan wigad yettruḥun ar ssebt ar lqahwa n wasif. Mkul yiwen sani ur ansi i d-iwwi lqewt. Nekkni lqewt i d-nettawi, nettarra-t s axxam n Lmulud Fiɛrawen, Muḥend Uremḍan At Ceɛban. Ar wag d winna amqim-nni i ɣ-ittawin, c'est bien Fassi Rabeḥ, Allah yerḥmu. Netta, ayen ad d-awin imdanen, ttxelliṣen-t imdanen deg uxxam-nni, ayen lmujahidin, winna iban si la caisse taddart, isem-is, nniḍam, ay yettwaxelleṣ. Teggra-d les attaques, imi cfiɣ, imi sliɣ. Tella tinna, isem-is Bugni Buzal, tinna, les minimes. Mais llant tigad qui ont fait des ravages. L'attaque Iḥuna. Xas mačči dagi i lliɣ, mi akken i ruḥeɣ ɣer Fransa, mais sliɣ s-yes. Aṭas les jeunes-nni, y compris yiwen meqqer di leɛmer, fell-asen yeɛfu Rebbi irkelli, Cebrak Ɛmer. Llant les attaques, tagi, isem-is, n dagi di Ugni Tizi. L'attaque n Ugni Tizi weḥd-s, la l'attaque n Muḥ Ɛmiruc, tinna d adi ay lliɣ, mi sliɣ, ɣef wakken sliɣ, yella Muḥ Ɛmiruc, mačči colonel Ɛmiruc, wagi c'est un, je crois que c'est n Wagennun. Ur d-zmireɣ ara ad d-iniɣ est-ce qu'il est en cheville, netta d Oudinot, neɣ mačči en cheville, mais d'après les dires, il était en cheville avec la, ar ass n wussan-agi, mazal les pièces, la mitrailleuse akked le mortier di tzeɣwin-agi n At Mexluf. Mazal-it ar ass-a. C'est une grande attaque. Il paraît même mi t-wwin syagi. Mi t-wwin syagi, netta iruḥ di tlemmast n lɛesker, ad iruḥ si Tewcict At Ɛmer, iruḥ ar le refuge di Tizi Tlaɣt, yella Si Muḥ n Ṣṣarǧal. D'ailleurs, yeqqim-d di la zone 4 armi d akka i yefra, armi d asmi yefra. Si Muḥ n Ṣṣarǧal, laṣel-is n Ajennad. Iruḥ syagi, yettgri blessé, iruḥ armi d le repère, qqaren-as ma ffɣen lɛesker, ma tekkes l'attaque, tulawin ttqellibent iɣeẓran. C'est-à-dire, lmujahed ma yeɣli, mazal deg-s tarwiḥt, ad igrareb alamma d iɣzer. Ad iqqim dinna, on lui porte secours, mais après le cessez-le-feu, après le départ des Français. Si Muḥend Sarǧan-agi, iruḥ ar Medina, il a compris que c'était le, mi wwḍen ar dinna, ar le refuge, di wamek i yufa Si, isem-is, Muḥ Ɛmiruc. Et comment que s'est déroulé la fin, je n'en sais rien. Xaṭer wagi, c'est du parler de bouche à oreille. Témoignage, non. Ṭṭesfu, yenna ad ken-ixdeɛ Rebbi.